Iya, untuk datang masih bersama ibu atau kakak sia kini ko? Oh, Kak Leni. Oke, luar biasa. Ko lagu rancak ko. Disuruah awak batanyo, tantu bana nyo. Ah, status akak kini ko gadih atau janda, cek. Suruah awak batanyo, in kan indak-indak aja, nak. Iyo. Kalau seandainyo lah ado jawabannyo, jawek salah surang. Iyo, ko suruah lo awak batanyo lu. Ha, beko baru dijawek, eh. Jawek lah surang. Galak ibu, eh. Ah. Urang batanyo nyo galak, eh. Gadih atau janda, kecek. Ah, ah. Alah bara urang laki ko, Bu? Oh, ciek baru. Oh, tambah nak, Kak? Oh, nio tambah kecek, Bu, ah. Ah, ya ampun, Kak. Iya, bertajukan. Iyo. Oh, laki ciek berarti indak gadih, indak lo janda, ya, Kak, eh? Iyo. Tu ah jawabannyo. Pertanyaannyo duo tu nyo, gadih atau jando? Eh, jan banyak-banyak kandak, Bu, geser ka kiri tu urang basuruah. Ah, bialah. Kami suko bantuak iko lo, ba. Ah, Bu. Ko dapek tujuah sakali mah, Bu. Tapi indak bisa doh, ba, caro, eh. Iyo. Iyo. Tujuah lah masalah kini perempuan kurang kebahagiaan. Ah, ndak yo, ibu masih pasti alun bahagia lah kan? Ah, ndak, tahu je nyo. Ah, ndak tu ah. Ah, itu mangkonyo. Iyo. Iyo, sia namo Amir? Oh, iyo, cek. Dulu. Ha, ha, atu dulu. Ba ndak muah Kak Leni ko manjawek doh, ba caro kan? Iyo. Ado uda Kak siko? Kalau kini, ndak ado uda doh. Kalau di rumah, uda. Wah, berarti kan batua pertanyaan itu tadi kan? Ah, jaweklah, ah, pertanyaan awak tadi. Kau masih gadis atau lah bini urang? Ah. Bini urang. Ya, jawek lah pakai lagu. Apa lagu tadi? Oh, lah. Sesungguhnya diriku, oh, memang bini urang. Walau kau bini orang, ku tak jadi cinta. Asik. Tak jadi, Bu. Hei! Ndak ado nan moyang itu ko. Goyang lah sore. Ah, sawer kecek kali ini tu, ah. Iyo, Kak, lah. Iyo, Kak. Ndak ado nan manyawer ko, Kak. Goyang, goyang. Ah. Goyang samo are. Ayo, ibu-ibu. Kau masih gadis atau sudah janda? Tolong katakan saja, jangan malu. Memangnya mengapa aku harus malu? Arif tentu dapat untuk membedakannya. Tolonglah katakan yang sejujurnya. Tunggu dulu. Disuruah lo awak mambedaan, awak je ndak pernah. Ah, ya, ya, ya. Tu acara kamarasoan, ya, kah? Esek lo. Esek. Ayo, ndak tahan ko doh ko. Suruah lo awak maesek, ayo lah, ilah, guna kan indak-indak. Ah. Apo? Suruah lo awak mambedaan, Bu. Apo nan ka dibedaan tu? Eh, ambek merang uda je, suruah lo awak ka mambedaan. Yo, beko salah-salah buik lo ko. Awak bedaan ko ndak pandai mambedaan dah, kiro lah bini urang. Lah, lanjut. Sesungguhnya diriku, oh, memang sudah janda. Andak, andak, andak. Tadi bini urang, kini lah jando. Masuak andak ko, ha? Ado nomor HP uda, eh, Bu? Tapi lagu awak gadis atau janda, Ri. Ya, tapi lah bini urang, mangapa lagu itu jo? Lagu baru. Lah jaleh, nyo tahu nyo bini urang, dilakuannyo gadis atau janda. Ah, kan tak ka masuak di aka sajo. Yo, untuang-untuang capek jando. Eh. Iyo nak, Bu? Tu doa tu mah tu. Lagu gadis atau janda, kayak nak iyo-iyo je tu deh. Ah, nak biarlah lagu-lagu tu doa tu mah. Macam-macam jo kak ko. Iyo. Lah, mana? Lah. Ah, ulang liak. Lagu Nabi dah. Sesungguhnya diriku, oh, memang bini urang. Biarlah bini urang, kalau lah punyo urang. Marilah segera kita turun ke belakang. Lah, mah. Kan lah jaleh tu. Lah bini urang. Alah. Mangaji tu, tu, kan mangaji lah. Alah. Alah. Alah, mah. Alah, tambah ka tambuah jo. Alah.